Aranta, en taulagadirio evokoz gagnom de zister landerne, med agenta taulomurzel var geleier avro. Stanket eo bet o lycée gant lycéidi diwan karaez dervintin. Kouna reding a balamour da stad ar savadurioù. Dirapar eo a houskva, revian eo a levraouek, an o deus a lycéidi o walet ebet di baoe bloaz. Ober ar ameravech, e reom lizerou evit klem, ouz ar pez e vevomp irio e lycée. A neuze an man et kuiz. Perhen eo a ranvro eus ar savadurioù hag ur gevredig ez a veran eo, me bout e chom an tabutou etrezo a lycée diwan. Torset e oam kaout ur savadur nevez evit miz ere hag gortozet don eus beteg miz ere. Ne respontet eo bet diomp eve fe echu a labour da nedelek a non eus ket ane ur c'hoaz. Kollet e vezo faciantet gant a lycéidi. Vezo neo ket peguirez eus skuden no arc'hant gant kevredig ez diwan maremañ e rankon abask-teri. Un emvod a voa ouzet etre lycée diwan a ranvro hag ar gevredigez hag a ver ar savadurioù d'an dri a vize ebrel. Komzomp de zister landerne bremañ, emgav an eus gant Jan Bertomin hag a zo paouez emban lehor var kenvers hag industriez ar porzamañ etre fin ar seitek vet kanvet a kreiz an antet vet kanvet. Ah, Mohamed, ja. Un dezen en deus savet Jan Bertomin de nebet bloavechou zo var oad vezaour a henver zelanderne. Ar pemvet porz breton en driwer vet kanvet. Deus ar prantad ze e chom 1200 metrad a geiou. Pez a zo di ba revid ar mare eo ezio landerne ur porz esporzia hag emborzia. Ama landerne ne veze kaset lien, leer, produit à la bourdoir a bep seurt, greun, amand, hag o tisrei eo a deus bordel gwin, deus Bayonne ne veze digaset koad pren, Funiou, deus Bilbao ou Arn. Roudoual deus ar prandat birvidigse e landerne, tiez meur ar genverzourien, lo denosao a tao e kreisker. C'était un timeur besavet de 1606 a triugen gant Arnaud Dutoya, maradour gwin o tont deus bro vordel. An dud a gonvers, a deud a vea binvidigmad a drugarez da stalia ar morlu e porz Brest etre 1400 triugen a 1400 pevarugen diva houlen lois pevarzek a liet gant e ministre Colbert. Ar marine o doa ezon maradourez force begemen, gwin, evit lakad da Eva a vartolodet. Me die evit e sevel bigi koat da skouer. Padal, Brest ne oa ket ur porz konvers. Setu oa ket a Kaverzorien, oa ket a vigi a walar. Hag landerne viz, o deus kemeret o flas a renversé. Pen kenta an antek vet kanvet da vare an dispar spagnoleg hag ar brezelioù diobidigez e Amerika ar zu e distera konvers al lien. Pa viche kaset e leiz a vigi deus landerne betegeno a raok. Trei ara ar genverzourien var zu ar morlu, ur vechroaz. Ar marine a oulenne ralite ingal a prichou an egela possu. Hag evit tizout ar paliouze, an emet un dra eo tremen dre an industriez. Pezo de kroget da ober, tamm. Beteg, sevel e 1100 pem ar dugen, kevridigez pen ar bet a lin, bras astral prevez pen ar bet e kreiz an antavet gandet. Ma fel deor gouzoudi hor var an istorze e o embanet leor Jan Bertomin gant les presses universitaires de Rennes.